Salam sastra bulan purnama. Kembali kita bertemu di Sastra Bulan Purnama. Kali ini edisi 118 dan Putri Reading from Home seri 18. Selama pandemi, Sastra Bulan Purnama masih dalam format digital, Putri Reading from Home. Kali ini kita akan tampilkan antologi puisi karya Yuliani Kumudaswari, perempuan penyair dari Semarang, yang akan dibacakan oleh beberapa penyair dan para pembaca puisi yang saya kira sudah dikenal oleh kawan-kawan Sastra Bulan Purnama, karena beberapa di antaranya pernah tampil di Sastra Bulan Purnama. Di antaranya ada Eka Winardi, seorang aktor teater di Jogja yang cukup dikenal, juga seorang penyair yang banyak menulis puisi. Ada juga Yantoro, dulu tahun 80-an pernah aktif nulis puisi dan ikut teater STMK. Belakangan dia lebih banyak main pentas monolog. Ada pembaca yang lain, ada Sasmita Wulandari, ada Tosa Santosa, ada Ninu Retnoraras, ada Indah SR, ada seorang pembaca dari Bali, Pak Mas Ismail Daeng namanya, ada yang dari Jakarta, Rita dan Ristia. Semua akan membacakan puisi karya Yuliani, paling tidak membaca 2 puisi. Terima kasih kepada mereka yang telah bersedia untuk membacakan puisi karya Yuliani, dan kepada kawan-kawan Sastra Bulan Purnama, silakan menikmati penampilan mereka. Terima kasih. Sekuncup kembang kopi, Yuliani Kumudaswari. Demi setangkai kembang kopi yang wanginya kau titipkan angin, dan lukisan kabut yang melayang di jalan sunyi, aku setia mendekap hati. Ajarkan aku menulis dalam garis tak putus, serupa penari yang tak lagi menghafal langkah, meluncur melintasi titian utara ke timur, melukis kesenjangan dingin hatimu dan benakku. Kerah kaos yang terlipat di lehermu sayang, seperti luka hati yang urung sembuh, tanpa pernah bisa kuluruskan, atau sekedar mendekapmu hingga pagi. Aku tidak ingin menoleh, tidak, seolah rasa kehilangan menungguku. Di balik pundak yang menyembunyikan bayangmu, tiupkan lagi untukku wangi kembang kopi sebelum menjadi tawar. Semarang, Agustus 2020. Saya Yuliani Kumudaswari. Pada bulan Juli 2021, buku antologi tunggal puisi saya yang ke-6 telah diterbitkan dan diluncurkan. Buku dengan tajuk Kembang Belukar berisi 100 puisi saya yang saya tulis dalam kurun waktu 2019 hingga 2021. Sungguh
Hanya karena kebaikan dan anugerah semata, buku ini bisa terbit. Karena itu, izinkan saya untuk mengucapkan penghargaan dan rasa terima kasih saya yang setinggi-tingginya pada suami saya, Indra Novianto, juga kedua putri saya, Amadea dan Amanda, juga kepada Pak Ons Untoro, Mbak Umi Kulsum dari Tembi, juga kepada Mas Indra Suprobo dari penerbit Tonggak Kata, juga kepada Andra Design yang telah mengcover buku ini, dan kepada segenap handai tolan, segenap sahabat yang telah bersedia untuk membacakan puisi saya, juga menjadikan beberapa puisi saya menjadi musik yang indah. Saya mengucapkan banyak terima kasih. Kiranya Tuhan saja yang membalas kebaikan sahabat semua. Semoga kehadiran Kembang Belukar bisa memberikan kontribusi yang positif terhadap perkembangan literasi juga sastra di tanah air. Akhir kata, saya mengucapkan semoga kita semua ada dalam lindungannya, kita semua bisa menjadi penyintas pada masa pandemi ini. Salam sastra, salam sehat. Nyanyian Rumput, karya Yuliani Komudaswari. Adalah jeri untuk memandang sepertimu, melihat hidup serupa sehelai jari lusuh, teronggok perlahan tanpa kehendak untuk memakainya kembali. Menarik selimut maut dan perlahan terlelap dalam balutannya. Adalah gamak untuk berdiri serupamu, meninggikan cinta, menutup bulan, bintang, dan mentari, menukar tiap helaan nafas dengan perih yang tuba, perlahan lenyap dalam gelap kematian yang kau undang, Bak Dewa. Adalah maskul untuk merasa sebagai engkau. Ketika hidup mati hanya segaris tipis, di titian rapuh yang kau puja sebagai cinta, dan jiwa yang lebih dahulu lenyap tiada bekas. Adalah aku yang bodoh, memilih memperhatikanmu perlahan hancur dan mati, dibunuh sesuatu yang kau sebut cinta. Adalah benci melihatmu mencintai maut dan bercengkrama bersamanya, serupa saudara tua. Sidoarjo 2019. Tembang Kincir.
Karya Yuliani Kumudaswari. Di sepanjang jalan berkabut menuju Rembang, ibu menggenjot pedal. Udara lembab bercampur keringat. Biar subuh baru saja berlalu. Pagi menuntun, angin lirih memutar kincir. Perci air menyusur tambak. Tahun-tahun merendah cuaca, keriput kulit tubuhmu. Diam-diam belasan ontel terus menuju ke timur. Sebelum matahari garang mengeringkan tambak, pun air di pori-pori. Waktu buat mengepul sebelum hujan turun, katamu. Biarlah hujan bertandang lama di Rembang, agar sekali ini garam tiada tertimbun. Berganti beras bagi hari-hari yang tak nanar. Di sisi jalan menuju Rembang, tambak memutih memantulkan wajah langit. Sebagian menyusut menyisakan bukit-bukit garam. Derik sepeda di antara senandung lirik. Hati mengapung, syarat untaian doa baik. Semarang 2021. Kembang di tanah basah. Aku lelah mereka-reka bagaimana cahaya pagi merasuk hatimu. Ketika siang serupa malam, dan malam adalah jeda panjang bagi nyanyian pun melodi riang yang mengusung pelangi. Terganti genangan riak air mata yang meluncur serupa sepasang curug kembar. Hujan pernah turun bertubi-tubi, meluruhkan reranting, menenggelamkan ilalang. Namun pada akhirnya, tanah basah bukan halangan bagi air lari menghilang. Tidakkah kemurungan yang menjemunyikan rona pipimu?
di tubuh waktu. Warna berkelindan membangun masa. Suka duka berguguran, berlepasan jauh dalam batin. Apa yang tertinggal adalah gelombang yang terus memukul. Tetapi aku dan kau, batu yang menolak hancur dan luluh. Sidoarjo 2019. Kembang sedap malam. Untuk segala yang abai, sunyi adalah diksi paling ramah. Menyambangi luka dan perih berbalut kata. Sekedar membangun bait-bait yang berkelindan. Apa yang tak teraba adalah rasa. Ketika puisi menyunting hujan dan purnama, pun pelangi dan 1000 bayang, dan cahaya samar kandas dalam diri. Maka, jika ilusi sepadan dengan bayang, biarkan kata-kata berjatuhan. Serupa wewangi sedap malam tak bermusim. Dan rasa menjadi alur tentang kehilangan yang entah. Puisi Yuliani Kumusdawari, Semarang 2020. Kembang Pakau, karya Yuliani Kumudaswari. Di pesisir, kau menghitung sampan-sampan yang berlabuh. Sesekali camar yang menukik, dan ketam-ketam menggemaskan yang ingin kau bawa pulang. Lalu bergegas menghindari gelombang hingga kembali surut. Di pesisir, kau berdiri menjulang mengulang hitungan yang sama. Gelombang mengalun pecah di karang-karang, sekali percik buih yang menguyupkan ujung celanamu. Dan mungkin kau sedang mengeja huruf yang hendak kau gurat di pasir basah. Di pesisir, kau sibuk membangun benteng, dan pemecah-pemecah ombak pun mercusuar yang tak terjangkau badai. Aku pelaut yang kalah, perempuanku. Selagi engkau pasang yang senantiasa membuatku hanyut. Kulihat engkau mulai memadamkan pelita. Aku tak menangkap bayangmu. Selain debur yang pecah di pesisir dan jejak kaki yang lenyap tersapu buih. Sidoarjo 2020. Paraona ala jero.
dan dada yang berlubang karat-karat jejak. Engkau riuh mengabarkan kedatangan, lalu pergi dalam hening kekosongan. Purnama menahbiskan diri penguasa malam, dan cahaya melingkar berpendar. Maka siapakah gemintang yang gegas selalu dalam kemasan waktu yang begitu gugus? Kediamanku bukanlah lupa, ia hanya mata ombak yang menenun kesabaran, lalu terdampar. Buah karya Yuliani Kumudaswari, Semarang 2019. Negeri Kembang Kata. Untaian kembang. Izinkan aku memandumu melintasi belantara dan titian kata yang seringkali ambigu dan bermata dua, agar bisa kau pilah ia yang kail atau kau pilih ia yang umpan. Di tempat kata-kata berhamburan, makna berjatuhan serupa hujan bulan Juli yang panas. Rindu, sunyi dan sepi saling menikam. Izinkan aku memandumu menyelami benakku yang ungu ketika senja mencuri jingga. Kembang tabur. Rindu yang kutiupkan serupa konfeti di bawah purnama, seperti kilau riak sunyi melahirkan ribuan rindu lain yang sukar kau gambarkan. Aku yang menulis itu ketika hujan menculik senja, sambil melupakan cangkir kosong dan sedih yang merayapi kulit. Ketika rembesan hujan meleleh sepanjang dinding tanpa tahu jalan pulang. Kopi serasa candu, serupa kesenangan yang terlepas dari Taman Eden, dan rindu yang naik derajat menyerupa mimimu yang tak bisa kuseduh. Bayangmu membenih subur, sebab melulu kamu yang berdendang masuk pori-pori sendiku. Kembang Tanjung. Kuncup rindu mekar sepanjang musim, terpanen berkali-kali. Apakah kamu yang kutunggu, enggan menyibak kabut di langit sore? Lebih dari sekedar tak kukenali, kepingan diriku pun tak kutemui, selain kamu yang memanggul puisiku di benakku yang mendadak ngumun. Bau bunga Tanjung menyelip di wangi rumput lembab, seperti grafiti namamu di tembok-tembok kota yang senantiasa kusinggahi. Kembang Gelagah. Apa yang kau cari di pagi yang bergelung basah? Ingatan tak mungkin belum kesah. Hanyalah hatimu yang lekang, dan surut adalah kemustahilan serupa jejak-jejak yang berkubang. Yang tak mungkin ada, tiadalah perlu kau cari. Hening yang melenja menjadi debur genderang, telak menohok lubang di jantungmu. Maka biarlah hatimu kembali lenting dan lentur,
sealur gambang asih dan rindu nan ruang. Kembang kesara, bagai baju hitammu yang tak berkerah, siang ini begitu lembab dan gerah. Aku tahu sunyi bukan milik siapapun. Bukankah ia rajin memilih berselingkuh di rongga matamu dan aku? Tak usah kau pedulikan, kecuali kau hendak merajutnya menjadi berlembar-lembar puisi transparan penuh bayang lekuk imajimu. Katamu waktu itu. Dan aku memilih menyuruh ke tubuh siang yang tambun walau lembab. Sebab telah lama aku tinggalkan gerah yang melilit leherku sejak sunyi berselingkuh di matamu dan aku. Semarang 2021. Kuncup kembang kering. Kita tak cukup berbicara. Waktu menyusur jarak diam, lampu-lampu di lembah berkilau, deretan kursi basah tak ternaungi gazebo. Mendung itu masih berat menggantung, ujar Beliri, tak berharap jawaban. Angin awal Juni melintas, kau dan aku merasakan itu. Menerbangkan helaian remasan tisu, pucuk palma berdesis di langit yang menggelap. Suara malam yang bersautan, sementara kita diam meredakan diri. Kita tidak cukup bicara. Segala-gala tak lagi sama. Musim yang ranggas, masa raya terlewati, telah lesat, yang terpasung tanpa kekang. Kasih menugal, akar menebar duri. Kau dan aku terpuruk asing, membantu. Apa yang terjadi? Tanya diri. Aku berdiam, menimbang jawaban yang tak perlu. Secangkir teh, rapuh menenggelamkan senja, memeluk dingin, membuai sunyi diri. Kita tak cukup kata-kata. Semarang 2021. Karya Yuliani Kumusjaswari. Terima kasih. Kembang pekarangan. Ella, manekin mungil, menjerit-jerit di bahu motor tua ibunya. Rambut keriting, menari-nari, tak mampu dilalui gerigi sisir gulung. Aku mau permen, Ibu. Gula-gula empuk warna-warni. Angin berhembus malas. Jerit Ella menyusur ganggang lengang, menutup gaung penjual air, mengaburkan teriak mak tua
mengusir kucing kelahi. Di ujung jalan, anak-anak memanggul tas, syarat buku. Ella kecil menjerit-jerit di bahu ibunya. Ella sekolah, Ibu. Gambar bulan besar dan perahu biru. Ibu menutup pintu. Ella terlelap dalam buai. Sidoarjo 2019 oleh Yuliani. Solikui semak belukar yang merambat tak mau diam, yang menyelur menerabas arah. Barangkali cinta itu semata angkara, hasrat purba yang kian makmur. Simpan dulu senyummu, barangkali kau salah menebakku. Aku yang puas dengan jalan sunyi dan bersikap sebagai pembuat luka yang buruk. Atau kau salah membaca sisi liarku yang santun. Banyak rasa tak terarah merayap sorot mataku. Mirip ular beludak yang rajin kau hancurkan dengan tumitmu. Dan kedipan tersembunyi yang sulit kau beban. Sudahkah kau dengar, Tuan? Ada wanita dirajam di alun-alun kota hanya karena ia menulis namamu yang rahasia dengan uap nafasnya di kaca-kaca jendela buram. Sementara dinding-dinding bisu merajah setiap serak nafasmu yang membuatku muntahi dirimu sendiri. Aku bahagia, Tuan, menjadi sisi gelapmu dan memanfaatkan setiap tarikan dan helaan hasratmu menjadi sesuatu yang tak sia-sia. Telah kucuri keterjagaan. Sidoarjo 2019 oleh Yulian. Saya akan membaca dua puisi Mbak Yulia Pemudaswari. Ilalang rebah. Kita dirikan percakapan di atas daun tentang pagi yang sayu, embun yang rembes, dan angin yang menggeragas anak-anak rambut. Dan daun luruh, dan percakapan luluh.
kita dirikan percakapan di atas bara tentang lelatu yang meletupkan sunyi, dingin yang sembab, dan hasrat yang unggun di antara jelaga, dan ranting-ranting sekering sepi, dan bara padam, dan percakapan redam. Ada yang mengiringi rindu yang jatuh, serupa nyeri yang terhempas kedekapan. Bulan pijar di kepekuan, bayang-bayang ilalang rebah di tanah reka. Tarian musim berangin dan berselimut gerimis. Sidoarjo 2019. Kembang belukar. Seumpama ilalang, kita senantiasa dihela, agar ruang pincang menyeruak jarak, sementara nyanyian sunyi tak sanggup melawan, bahkan dikemerisik angin tersepoi sekalipun. Kekasihku, di antara kelopak kelapakku yang layu, sepasang matamu biarlah menyala tanpa api, memandang bunga-bunga tua padang kerontang, menggapai pendar itu agar kembali merekah. Kuncukku yang ungu menjulang sendiri, sedang akar-akar gulma menyeretku terbenam, tetapi senyummu serupa rabuk menyuburkan tunas-tunas dan di belantara reranting berbuah rani. Juli berisi hari-hari nan panjang, cahaya dan hujan bergaris lurus di langit itu, dan sunyi berhamburan bagai angin, sedang kamu berkilau serupa embun yang kucintai. Biarkan aku serupa semak terbakar, memburu arah pandangmu yang mengalirkan madu. Semarang 2021. Hikayat Kembang. Jangan cintai puisi sebagai bunga, ketika layu kau kehilangan. Jangan cintai puisi sebagai secangkir kopi pahit, yang pahitnya kau pertanyakan hingga waktu tidurmu. Jangan cintai puisi sebagai aku, atau kau, atau dia. Ada kalanya puisi hanyalah sekumpulan parodi kata-kata bersayap. Aku tidak akan pernah berkata, jangan cintai puisi. Sebab terkadang, karena puisi kau mengenal cinta. Karena cinta, kau pujangga 1000 puisi. Jangan kau pikir puisi akan tiba-tiba lenyap dari ruahan kata dan coretan jemarimu, selagi dirimu tak lagi mampu memilah antara yang kau cintai dari puisi dan kau puisikan dalam cinta. Sidoarjo 2018. Kembang Hebras di negeri jauh. Sayangku,
Menikmati sunyi seringkali semanis menikmati secangkir kopi pahit. Di muka jendela yang memantulkan lautan cahaya luar. Sementara sinar mata tak lebih adalah rakit terapung tanpa layar. Dan engkau memilih menjelma semilir yang luput menerpa kening, lalu menggariskan toreh rindu di kerutan dahi dan mengarai. Betapa lengangnya jarak itu. Seberapa jauh telah sampai padamu kata-kata sayat irisan luka yang tumbuh sesaat sebelum hujan jatuh. Dan malam yang bergelung membekapmu. Telah kusimpan kesedihan sebelum engkau menyajikannya sebagai menu utama. Aku telah terlalu pandai memamah setiap remah. Jadi, sampaikah kepadamu yang semata adalah yang kau tunjukkan padaku? Sebab aku kehilangan itu sesaat sebelum hujan jatuh dan malam bergelung di dadaku. Semarang 2021. Taman Kembang Pinang, Yuliani Kumudaswari. Memang bukan tempat yang indah, serupa jejak mercusuar di kelok pantai sketsamu. Bukan lembah landai berbunga-bunga seperti gambar di tubuh almanak ruang tunggu. Hanya deretan rumah mengapit jalan kembar yang merekam kegaduhan tak berujung. Pedagang kaki lima di atas mobil keluaran tahun lalu. Menebar tas, dompet, sepatu, BH, dan tiang jemuran dari ujung barat ke timur. Tugas ketertiban dalam seragam musim gugur, bermain petak umpet di punggung para penjual buah yang pasif menjajah, dan pisang, jeruk, bak penjual obat. Mereka memilih meninggalkan mal sunyi berpendingin ruangan yang menghabiskan ozon di langit kota. Untuk bercengkrama dengan sumpah serapah keruwetan di bawah matahari jalan. Tetapi arah ini adalah arah pulang yang kelak hendak kau riwayatkan. Tak ada deretan pinang lagi di depan rumah sayangku. Tidak juga Kamboja. Aku ingin bisa menggambarkannya dalam kata-kata runut agar kau mampu bayangkan secari kartu pos bergambar rumah bercat putih berpagar pucuk merah melambai-lambai. Tetapi terik ini tak bisa dipenggal oleh angin yang bertiup membawa bau lumpur. Kekesalan yang menjulang ketika kau terjebak di antrian tak berujung. Kendaraan yang tak bergerak. Padahal arah gerbang hanyalah sekian depan. Mungkin dengan demikian aku memiliki cerita untuk kubagi padamu. Menuju Taman Pinang,
adalah akhir dari tiap perjalanan. Dan kita tak sedang berpetualang. Sebab pulang adalah aroma yang membuai, bukan? Sidoarjo 2019, Yuliani Kumudaswari. Tebaran kembang jambu. Kutemukan senja di sekeping coklat dan kepulan kopi. Ada masa ketika hari sediakan dirinya serupa aliran tenang menuju dermaga sunyi yang kukenal. Wahai pesinggah, di manakah engkau? Dan untuk sesaat ku nikmati senja ini dalam sungguh. Di lipatan surat kabar itu puisimu berserak. Ku baca lambat-lambat bait demi bait. Huruf-huruf berjatuhan di pangkuanku. Perasaanku sama seperti sore itu. Ketika helai-helai bunga jambu memenuhi kepala dan gaunku. Apakah tanah yang memanggilmu luruh? Ataukah hujan yang mengajarimu jatuh? Maaf, belum kubaca emailmu. Aku hanya lelah bertemu wajah-wajah maya dengan pesona perasaan yang terlihat nyata. Kata-kata mulai bertumpang tindih, sebagian nyata, sebagian maya, sebagian maya, sebagian nyata. Entah mana yang bertumpang mana. Lalu peran malaikat dan Belzebub mulai bersatir dalam tayangan berulang. Matahari bergeser, diam-diam, tapi kabut tak juga pergi. Di deretan bangku kayu panjang itu, firman dan kalam tercurah meruah, menempel di kelopak jas, di keliman rok, di saku kemeja, di hak sepatu, di rumitnya jalinan sanggul, layaknya film-film tua dalam gerak lambat. Baju dan atribut lalu dikibaskan di balik pintu. Hari berlanjut dalam setelan sehari-hari. Tanpa firman, tanpa kalam. Kidung kembang pesisir menderas peluh, melipat keluh. Ufuk benderang penuh, tak berawan, teduh. Kincir air berderit, hati kecil menjerit. Entah kemana arah berkelit, sesak yang terus saja menghimpit. Jika burung di udara bertahan terpelihara, masakah kita tak tertera Sang Maha Pemberi sejahtera? Telah menggunung, garam di lumbung, merupa bahtera terdampar. Biarlah datang sebentar malam, melindung hujan serupa salam. Dan esok harga melambung, biarpun tipis yang terhitung, setidaknya hati
bersenandung pujian syukur dalam untaian kidul. Kembang Jelatang. Hujan semalam tak jua sirna, merupa nyanyian pagi serat pesan tentang percakapan atau sapa yang urung. Sementara di jelatang hati setajam silat kata teraja tentang kenangan lasak yang bukan milik sesiapa, selain sunyi yang mengakar dan gamang menculak, menyaihkan luka, memerah, menyadran perih. Hujan, nyanyian pagi kelabu itu melayankan lagu-lagu panjang, membatun yang tak terucap, yang terukir kelak, berjebah melimpah ruang. Kamu menyedap cahaya, bias pagi teretas, sejuta remang menghujam muru, dengung ingatan lantang, hilir mudik melulu padamu. Kamu tak hendakkah bersegera, biar pagi serupa dulu merona. Semarang 2020. Kembang Padang Ilalang, sebuah puisi karya Yuliani Kumudaswari. Di bawah langit matahari milik semua. Hujan datang begitu saja, memercik tak memandang muka. Jika waktu bisa dibeli, seperdebat jarak degup, seperdetik kedip mata, di mana seharusnya jejak berpijak. Lalu esok datang kemudian, sejak hari ini meninggalkan. Kemarin yang semakin samar, dan sejuta Anda yang menjerat. Di bawah langit, matahari datang dan pergi. Hujan tiada terusik. Kuyup dan kerontang di tanganmu, pun aku. Semarang 2020 dari antologi buku puisi berjudul Kembang Belukar. Dengan sepenuh sungguh telah kuhitung gelombang, ku terawang kabut, ku sidik bening telaga, pun gemerisik helai-helai daun di ujung musim. Sebab dengan segala yang tak terkata, ku jaga puisi
yang kau percayakan padaku. Perahu bercahaya di persimpangan itu. Seakan kau umbar 1000 janji panen bagi sajak-sajak yang berjejalan di dalam dadamu. Dan tajuk hikayat 1000 gadis pada bait-baitmu. Ganti kembang setaman yang telah bermusim silam. Dari beting-beting sunyi yang mengapung laksana mulut-mulut lapar, ku dengar iga luka dan sepimu. Tentang malam yang senantiasa patah sebelum mimpi usai, dan kerinduan yang tercecer di setiap penjuru angin. Bukankah di telapakmu masih tertinggal arah musim dan janji pedulimu pada taji sepi yang menoreh dadaku? Pun setangkup puisi rimba yang sedianya hendak kau wariskan juga padaku. Ketahuilah, duh wahai engkau, kusimpan sejumput nafasmu di buli-buli yang tersampir di bahuku, untuk kuselipkan di puisi yang akan kuhantarkan kembali padamu. Sidoarjo 2019. Kembang Rampai, Yuliani Kumudaswari. Adalah cinta yang tersembunyi, tersapa, senantiasa tak hendak diam. Dan rindu yang menyusup rongga dada ditiupkan sekujur tubuh waktu. Betapa beringas kelebat cemburu, sembilu melenggang serupa jubah tersampir, tikaman pongah menggebuk jantung. Tak memilah lekat perih sabar yang tersaru. Tidakkah baik segala yang terkaji? Lubuk memilah langgam tergenggam, segala khidmat mengakhiri sentak. Di kesunyian merampungkan pelan. Semarang 2021. la
Sayang, puisi Juliani Kumudaswari. Ada keram yang kepayang sayang, melempang pukang segala rasa hati, senandung dedang tebur meremang, bukanlah selayang rindu tak tahu diri. Berdebat jarak 1000 kayu, menyapa diri dalam untai ujar. Tidakkah dirimu piawai mengurai riuh, bersenyap dekap, punah segurat nazar. Tak ada cinta yang sekedar lalu sayang, sebab sungguh bukanlah riak sembarang. Serupa tiang-tiang kokoh terjalin temberang, jerih memangkas jarak, menunas hati, tiada kepalang. Semarang 2020. Pucuk Rebung, puisi Juliani Kumudaswari. Duduk di tian kayu lumbung padi, kamu entah melamunkan apa. Ikat leher tenunmu melambai, yang kau beli di pasar Cakra sebelum kemari. Di selasar kain berkibar, perempuan tua bersimpuh. Mereka tidak sedang memukul tifa, meski suara kayu bertalu-talu. Mereka tak sedang menjahit luka, biar jemari naik turun di antara benang. Senyum ramah perempuan sasak, kain-kain tenun tersampir di bagak. Pucuk rebung, bunga hayat, bunga-bunga bintang, dan untean warna yang menari. Kamu pernah membawakan aku dulu secarik tenunan berwarna kecubung yang kupakai di masa raya, dan senyummu di dada yang membuncah. Tidakkah hendak kau belikan aku secarik? Lombok 2019. Terima kasih pada kawan-kawan yang telah membacakan puisi karya Juliani Kumudaswari dengan penampilan yang berbeda-beda dan lokasi juga berbeda-beda. Ada yang ngambil lokasi di Tembi, ada yang di Jakarta, ada yang di Bali, ada yang di Semarang, dan juga ada yang di rumahnya sendiri dengan background yang berlainan. Semua ini memberi warna penampilan mereka dan juga memperkaya puisi Juliani Kumudaswari. Kita kembali bertemu di bulan depan di Sastra Bulan Purnama. Terima kasih, sampai jumpa. Ciao.